mayas, y que también algunas que han impactado, ¿no, Carla? Ukhamaw chiqas jilanaka kullakanaka, wali chapar arunak arst'irinakaw yaqhipanakax utjapxaraki, jisk'a lalatsipata, yaqhipachanakaxa pä maran, kimsa maran, jupanakaxa ukhama chapart'apxi, ukhama yatxatapxi, jay ukhamawampi, ukat amthapt'añän jilanaka kullakanaka, inasa jumaxa internet, Facebook, jan ukax yaqha redes sociales tuqinakana, amthapt'awaysta mä chapar aru, mä jisk'a imill wawa, walipin chapart'ixampi, kimsa maranikiw sapxiw. Bartolina Sisa sasinampi, anchhit ist'añän uka waruqt'ata, ukat amthapt'añäniw. Jupanaka, jupampi, uka tawax ukchaxa, jupaxa nayrjapachay jay chapart'iritaynax tawaqitaxiyampi, jupampiwa arxat'arakiñäni, akankarakiwa papitupa, mayni jilapa, jall ukhamata, jupanakampiwa aruskipt'arakiñäni, kunjamatsa uka amtax nayraqatar sartawayatayna, jichhax kuns mayipxarak jupanakaxa, taqi ukanakata jilata Luis. Así es, Carla, y bueno, pues, para un poquito recordar, ¿no? De esto de lo que estamos hablando y de quienes tenemos aquí como invitados. ¿Qué tal si vemos y recordamos este video, no? Exactamente. Antes, vamos con el video. Aymaranakan markapa wawanakamax aruntanasmawa, Inti Tata, Inti Tata, Phaxsi Mama, wala walanaka, chuyma khanatatiyapstawa. Tupac Katari, Bartolina Sisa, Chamamay Chulaphita, Qullasuyu marka lukhisphiñataki, Pachamama, Pachamama, nanakaskamti, aymarux kamax kukay nalmamampiwa yupaychanisma. Jilanak kullakanak ist'awaytana, khitits arusiraktan jisk'a lala imill wawax khititaynasa, juparu uñt'arakiñäni. Jupa jisk'a imill wawaxa sat uñt'atarakiwa Eugenia Zaire Choque, jupawa khä maranakan walipin chapart'arakitayna, ukataw yuspajart'araktan, jallallt'araktana, jupaw akankaraki, ukatxa jilapampi, papitupampi ñaw sararakiyätan. Jupanakar nayraqat katuqt'añäni, taqi chuymampi, nayraqatxa papitupar katuqt'añäni, hermano Santos Zaire Ramos, jupampiw arxat'arakiñäni jilata Luis. Hermano Santos, kamisak arunt'asiñän, walikpin purt'anawaytax, aski suma jayp'ukipan, hermano. Waliki, por tanto, aka Radio San Gabriel taypiru, jumanakaru nayraqat jallallt'apxsma, hermano periodista, hermana periodista, hermana Carla, jumanaka kunkanchayapta aka Radio San Gabriel, aymara arusata, ukhamaraki aymaranakar yanapt'asa, uywampi, yapumpi sarnaqinakaru yanapt'asa, jumanaka walpin jariyt'anipxista alwa, jayp'u, uru, entonces, ukat wal jallallt'apxsma. Nayax por tanto, aka provincia Pacajes, marka San Andrés de Topoco, ukat. Entonces, sañäni, khä maranak, kunapachaki wawaxa jisk'akan, kimsa maranïkan, jall ukhapi chapar arunak luqt'äna, ¿no? Entonces, mayni jilïr kullakapa nan wawaxa phisqaniwa, kimsa yuqa, pä phuchha. Jilïr yuqaxa satawa Eleuterio Zaire, ukharusti Armando Zaire, ukharu utjarakiwa Jesús Zaire, y pä imillwa mayni jilïri satawa Adelia Zaire, ukan sullkaparak Eugenia Zaire. Khä maranakaw jutapxayätawa aka Ministerio de Educación uksa tuquru, ukhamaraki Radio San Gabriel taypiru purt'anipxayäta, ukaxa aka Alto Sopocachi ukhankän, ukat mä teatro Bartolomé de las Casas, jall ukanwa poesía, ukan walja invitado Ministerio de Educación ukhanakata, ministronakapxän, jall ukanwa poesía luqtäna, jilïr wawaxaxa Adelia Zaire. Jall uk ist'asaw aka sullkapaxa yatiqxatäna suma poesía, ukat mä comisiona purt'ani Topoco markar. Hermano Walter Gutiérrez ukampiwa purt'anipxi, entonces uka Ministerio de Educacionat purinipxi, ukanwa filmapxitu ukham, janiw lusaw utjkänti uka pachanaka ukat. Jall ukhanwa poesía, ukaw amthapiski, ukatwa walja markachirinaka, aka Qullasuyu markasat sapxitu. Kamisarak ukham kawkhankir wawarak uka peruano pachaw sap yaqhipax nayan wawaxaw sasas suticht'asxapxakirak ukhama. Ukat nayax qhanañchirakañ munt, qhanar mistxañapa aka Qullasuyu Bolivia markasaruxa, akaxa Eugenia Zaire Choque sas wawaxawa, sullka wawaxawa, entonces ukawa Uka motivompi akar purt'antu qhanañcht'añataki. Walikpin purt'anawaytax hermano Santos, ukhamat qhanañcht'iri, chiqpachansa yaqhipanakax inas redes sociales tuqinakanxa, nayat sasin kun sutsa apkatasiwayapchi, inas yaqhipanakaxa, awki jan ukas jilanak kullakanakasa, nan phuchhaxanaw sasin uka sutimpisa sawayapchi, pero janiw ukax ukhamäkiti sasinwa, hermano Santos Sayripax qhanañcht'awayi, jupaxa khaysa provincia Pacajes, municipio de akax Corocoro, Topoco, jall uksa tuqitwa purt'aniwayapxi, uksa tuqitarakïtayna. Uñt'añän juparu jilata Luis, khitita inasa kullaka Eugenia Sayri, qawqha maranixis jichhax, qawqha maranïtaynas uka pachanakan akhamat risitt'añataki. Hermana Eugenia, kamisaki, arunt'asiñäni. Walikiwa Radio San Gabriel purt'antaka taypiru, nayaxa Eugenia Sayri Choque, khaysa provincia Pacajes, uksat Topoco marka, uksat purt'anta nayaxa, nayra pacha maranakawa aka poesía declamt'irïtat, kunapachatixa 3 maranïkayäta ukha, ukhat jichhakamax, walja maranakaw pasawax jichhaxa 26 maranïxtwa. Ukhanïxaraktay. Ukhanïxta jichhaxa. Kunjamatsa ukhamat jumax wal ch'ikt'asiyäta, ukhamat wali chapart'añataki aka muxsa arunaka. Nayaxa ukhama, akham aymar campo tuqin qamasisaxa aymar laxray nayr arsuñ yatiqtan ukat. Ukhamatjama uka aymar chapart'aña yatiqatatxa. Uka qhipatpach sikiwa chapart'aña colegio yatiqañ utanakan saraskayätxa. Ajá, jilata Luis. Qué impresionante, ¿no? Ver cómo en esos años un video nomás que hayan capturado haya hecho, digamos, de que muchos hayan visto esa poesía de la niña, que ahora la conocemos quién es, Eugenia Sayre, quien es la que interpreta. Porque, como decía su papá, el hermano Santos, es que hay bastantes personas que quieren, digamos, asumir, apropiarse de que yo soy la que ha recitado, y no solamente de aquí, de Bolivia, sino también de Perú. También. Entonces, es importante también recalcar que Eugenia es la niña que ha hecho la poesía en esos años del 2000, 2001, ¿no? Como nos comentaba. Entonces, se ha hecho viral en redes sociales y también hoy en día, digamos, podemos volver a escuchar y también ver, ¿no? A la señorita, a la cholita ahora, quien ahora está, pues, con esta poesía y nos recalca que ella ha sido la que ha interpretado. ¿En qué colegio estabas? Nayaxa yatiqaskayätwa khaysa Topoco marka, Colegio Alfredo Guillén Pinto. Ajá, uksankayätayampi. Uksan yatiqawayta. ¿Cuántos años tenías en ese entonces cuando vemos la imagen, el video? Ukapach maranaka 3 maraniw recitayäta. ¿Y de cómo te has animado a recitar? ¿Alguien te ha enseñado, te han hecho practicar o alguien tú la has imitado? Nayax seguramente kullakajar ukham tataxa arskija ukhamar arkpachayätxa seguramente. Jani na sumpachpin amtaskta. Jani sumpach amtaskta. Jani sumpachpin amtaskta. Pero qué lindo recita. Mamax akiwa saskiri, jumata ukaxa sasa. Ah, mira, qhipat amtasiwaxarakta. Qhipat amtasiwa. Pero uka poesía escuela armantx primer año, segundo curso, creo que nax mantaniw primero de primaria, ukanakaru mantawayta. Ah, chiqaki mantawayta. Chiqaki mantawayta, ukapach maranakax uka privilegio, uka thuqtaña, uka utjana. Ajá, ukhama, ukhama. Ukaruki mantawayta. Profesor yatichiri saskirix, ya, ¿quién sabe declamar una poesía? Sirku, nax ya, naya yat, uka poesía mistaskiriyät. Ajá. Walikiw jilanaka kullakanaka, ukhamat uñt'askaraktana, uka jisk'a tawaqita, jisk'a millwawa, 3 marani wali recit'xampi, chuymarus purt'ay. Jall ukhamay, pero jichha parlt'anakasax, arunakasax ukhamata utjaskaraki. A ver, katuqt'añäniw jilata Jesús Sayre, jupax jilaparakiw ukhamatampi, Jesús, kamisaki, arunt'asiñäni. Aski jayp'ukipayan naya kullaka periodista, ukhamaraki jilata periodista. Nanakawa aka ratuna, aka jayp'una purt'anipta. Ya uñjt'anwa aka video sañäni. Nayrpachaxa janiwa campo tuqunxa señal utjkänti, celular, digamos, jach'axa celularanaka janiw utjkänti. Ukatwa aka 2014, 13 ukhawa uñjapta nanakaxa. Ukhawa celulara nanaka qhatt'asipta, ukat uñjapta, ukatpay mamitaxax uñt'asxixa. Aka jumataw sas kullakaxarux six, jumataw. Internet tuqitaki uñjapta. Ukatpï Facebook saski ukaru publict'xapxatäna, ukatpï uñt'xapta. Jumataw sas khawtax jichhaxa jakaskiwa. Kha utamax kawkhanas, akanat patanach. Patanawa, Tupuku, kawkhanti jichhakampi qamasiptxa, ukanwa utjaskiw kawtaxa, medio coloraw pirt'ata, pero utjaskiw. Ah, kamst'awaysnas? Nayax sawiristwa aka, digamos, ah, mira, ya está. Sañäni mä ayuda, sañäni mä becjama munta aka kullakaxataki, digamos, Ministerio de Educación, kuna normaldataki, kuna aka aymara aru sarayañpataki, aka Radio San Gabriel uksa tuqiru más poesía, mä incentivo, sañäni, uka mayt'awista kullakaxataki. Ukamtampiw jupanakax purt'anipxaraki, jupanakaxa khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro tuqin jakaskipana, inas mä juk'ita amtanakax utjchispan sasin. A ver, hermano Santos, jumankiwa, kuns mayt'awaytana, y khitinakarus mayt'awayaraksna. Nayaxa siristwa ukhamaxana tatapat, entonces. Bien, aka seña a nivel nacional, internacional, yatipxi uka, kay ukax poesía ukax yatipxi, ni yatipkiti kawkhankirit, ni kunjamat, muchos ni khatsktanxa peruano pachaw, o mä q'aran wawapaw, ukhamanak na arista, pero jani ukhamäkiti, sino na qamtwa provincia Pacajes, marka Tupuku ukhar, entonces. Ukhanwa, aka wawaxas colegio tukt'araki, maytaqis wawanaka ukatkama colegio tukt'aw, Colegio Alfredo Guillén Pinto. Y ahora aka ministerio tuqurux purt'anirakiyätwa nayra pachanak, pero nayaw delegado salud ukhamat jikxataswayta, hasta jichhakamaw ukhama salud ukampi janiw burla utjarakiti, ¿no? Entonces ukhamat sarasta, pero na sistxa akaxa suma yatisxpan y a nivel nacional uñt'ayatäxpan, marka Tupukutaw uka poesía luqt uka wawax sasin. Y entonces sutixampi, entonces ukhamarak mä uñt'apas jakaskiwa kunakampi, entonces uka qhanañchasiñapaw. Janiwa yaqhaxaskaspati wawaxaw sas, ni allchhixaw sas, es tupuqueño, una tupuqueña, una niña de Tupuku, ukhamaw. Entonces, jall ukak nax maytha, y por otro, yanapt'awa utjañpa, mä sañäni aka ministerio tuqun utjañpa educación tuqut, kawkïr wawanaka sum pelota anat'i, kawkïr wawanaka suma yatxati, kawkïr, según a su capacidad, uka jani yanapt'awa aka Bolivia markasan utjiti, uk na munis Ministerio de Educación tuqur. Ukanaka juk'amp jach'añchasispa, jall ukhamatakiwa aka Qullasuyu markas nayraru sartan, pero ukham jan yäqkañän, jan amtkañänix ukham. Anchhita selección boliviana, sañäni, anatirinakax anchhuma campon utjix, pero janiy uk apthapipkitix kutix. Bolivia seleccionax qhiparuki, ayñacharuki sarakixa, jall ukham. Taqi ramas kunatixa utjkix ukanakax jach'añchasispa, uk na maytha, hermana periodista. ¿Qué tal si podemos escuchar un poquito de la poesía, pero también ya ahora con Eugenia? ¿Nos podrías tal vez recitar un poquito para que... ¿Te recuerdas? Sí. Ah, a ver, podríamos de un poquito recitar. Ya. Adelante. Walikiwa, periodista de Radio San Gabriel, nayaxa aka ratuna chapart'awayä uka pachpa arukunapachatixa kimsa marani chapart'kayät ukha. Akham siwa. Qullasuyu marka, aymaranakan markapa, wawanakamax aruntanipsmawa, inti tata, phaxsi mama, warawaranaka, chuymaxay qhanatatayapxita. Tupac Katari, Bartolina Sisa, ch'amamay churanipxita, Qullasuyu markaru qhispiyañataki. Pachamama, janiki yanapt'asinipxakitaya, wawanakamaxa, kuka inalmamampiwa yupaychanipsma, yuspagara. Muchísimas gracias, jallallakipan sañäni. Muchas gracias, hermana Eugenia Zaire Choque. Yuspartan juparu ukhamata, chapart'atapata, uka arunakxa jichhakamax sarantayaskakiw, jilata Luis. Así es, Eugenia. Y no, pues un video muy bonito el que has hecho y que ahora, digamos, sigues también tú interpretando esta poesía en aymara. Para todos nuestros amigos y amigas que nos sintonizan también en la ciudad, es muy bonito también aprender el aymara, también valorizar esto como también la poesía y también animarles, ¿no? Ustedes que son jóvenes a seguir adelante, sigan con sus estudios y nunca pierdan esa identidad del aymara y sobre todo, digamos, siempre valorizando lo que tenemos en nuestras costumbres, ¿no? Y, Eugenia, tú tienes tal vez tu TikTok, tal vez tienes tus redes sociales, Facebook, tal vez ahí te pueden buscar algunos para ver también el video, claro, que puedan compartir. ¿Tienes? Sí, yo tengo un Facebook, está con Eugenia Zaire Choque. TikTok está con Genia Zaire. Ah, ve, ya tiene. Zaire. Entonces ahí también pueden ver los hermanos, tal vez que quieran ver el video y también conocer a Eugenia, tal vez invitarle tal vez a algún programa, también programas radial también, para que también ella pueda participar, ¿no? Exactamente. Ukhamatwa jilanaka kullakanaka, ukhamaxa thaqt'apxasmawa Eugenia Zaire Choque uka sutimpi, jupawa uka chapar arunaka chapart'käna, kunapachatixa jupaxa aka kimsa maranïkatayna uka pachanak sasinwa qhanañcht'awayapxarakista, ukat akakamaxña jaypacha mäkipawayxampi. Pero achikt'arakiñäni, hermano, jilanaka kullakanaka, jupanakax kunamtampis purt'aniwayapxi. Uka qhanañcht'iri nayraqata, akaxa khititaynas, uka jani aka apropiación ukax utjañapataki yaqha markachirinak tuqita, yaqha yanqha amtaninakampi, jall ukhamatampi, uka amtampi. Maypayiristi, akax inasa mä beca yanapt'äwix utjchispana Ministerio de Educación uksa taypita, jichhaxa ukhamata tawaqitaxa, yatiqt'askakiñapataki juk'ampi aka universidades, jan ukax normales tuqinakarusa mantant'añapataki. Uka yanapt'anayax mayt'arakirista, ukhamata wawanakaxa nayraqatar, y wawax jilpachax sarant'askakiñapataki, sasin jilata Santos Zaire Papitupax achikt'awarakista. Hermano Santos, muchísimas gracias, walikpin purt'anawaytax, hermano. Wawa akaxa yuqampi, phuchhampi, ukhamata arst'irakapachpa Radio San Gabriel tuqita, hermano. Waliki munata periodista, walika jallallt'apxsma ukham katuqt'apxista, y akaxa mispan a nivel nacional, internacional, ukham khaysa República de Perú uksat jawsantanipxi. Siwa uñt'añ munapxta, y seguramente aka vacaciones, ukatwa aka clasenak tukt'axan, profesoranakaw jawsanipxi. Uñt'añ munapxta siwa a la Eugenia, ¿no? Kunjamas jikisiñ munapxta. A ver, chaniyaxay, comunicación, ciencia, avanza, comunicación, ukat yatiñ munapxi jupanaka, ukham hay veces, ukham Bolivia markasan, janik ancha yäqt'asiwchit sasa, ukham aka hermanos de Perú jawst'anipxitu. Entonces, kunjamarakista, a ver, ukanaka jach'añcht'añaspa, nanaka uñkatañ munapxta, arunt'asiñ munapxta. Ukhamakiw, entonces, waliki, hermana periodista, nayax sakiristu, juk'amp nayra sarantasakiñäni, jani qhipartañänit, wawanakaru yatichasa, akat qhiparuxa Qullasuyu markax nayraru mistuñapa, khä suma chapar arunakampi, yatxatäwinakampi, ukham ukakinax sirista, entonces, jallallt'apxsmawa, aka Radio San Gabriel, siempre aymara markachirinakat arsupta, qhanañchapta, ukaw aski sumnätaki. Jayp'u alwasa Radio San Gabriel, ukampini iknuqatarak, yapuns ukampini irnaqt'atarak sapürus. Muchas gracias, ukham katuqt'atamata, yuspagart'awapxsmawa, jallallt'awaytwa aka Radio San Gabriel, nayra sarantasipkakim sasin. Muchas gracias, hermano. Gracias, Jesús Zaire. Jallallakipan, walikpin purt'anawaytax, hermano. Waliki kullakita, ukhama mä taqi chuymampi yuspagart'sma aka aru katuqt'añpataki. Ukhamaraki arunt'asiwañ muntwa khaysa 20 provincias aka departamento de La Paz, sañäni, khaysa cantón Topoco, mamitax ist'aski. Uka tuqir arunt'asiwañ munta. No es que decir, sañäni, muchísimas gracias por ese acogimiento. Muchas gracias, hermano. Eugenia, muchísimas gracias. Janiw chhaqasitat purt'asinkakïtawa, chapar arunak wakicht'askakima, yatiqäwimpix sarant'askakiñamawa, hermana Eugenia. Ya, waliki, yuspagara aka radior purt'anta ukat wal kusisitaw jikxatt'astan aka urasan. Ukhamaraki, gracias, hermana, por ese acogimiento que nos has tenido hacia nosotros. Muchas gracias. Gracias, señor jilata Luis. Gracias, Eugenia, por venir. También, ¿no? Y a su hermanito, ¿no? Jesús y al hermano Santos. Muchas gracias por estar aquí presentes. Y, no, pues, al mandar un saludo a todos los hermanos que nos sintonizan allá en la provincia Pacajes, el municipio o cantón de Topoco, ¿no? Exactamente. Jilanaka kullakanaka, ukhamatwa katuqt'awaytana jupanakaru uñt'añataki, aka arunakan jawillt'askakiñäni ukhamata, Ministerio de Educación uksankirinakax ist'apan sasin achikt'añän, yaqhip pachanakax yaqha markankirinakawa yaqhañ yatipxarakistu, jiwaskamax Bolivia markasan janikiw yaqhasiñatkaraktan ukaw janaskïkarakiti. Radiona yatiyäwinakapampi.